ke ndisithi balihlazo ababafuna umamagula behleli phandle. Xa abantwana bangoku abasaloyiki nehlazo abongatsho bangase bayihleke kwaloo nto. Kwezoba lisikelele ubudenge bangena ezingqondweni ezininzi. Inkosi xa lisikelele nayiva le ndithethayo. Ubukula group adibene nayo kwaphandle ulihlazo kuwe. Inkosi xa lisikelele andike ngoku sahamba sithi asikwazi beyaphinda uncedwe yintoni. Eventually bendiqhubekeke inkosi xa lisikelele ndiyababulisa abantu abakho endlini egameni lenkosi yethu enguYesu. Amen. Asityeleni iBhayibhile zethu kwincwadi kaMateyu chapter 12. Matthew chapter 12. Sawuqala phaa verse 41. Matthew chapter 12 verse 41. Amadoda aseNineve aya kusuka eme ngomgwebo nesi sizukulwane asigwebe ngokuba aguquka wona ngommemezelo kaYona. Ya ke machisa. Ithi amadoda aseNiniva aya kusuka eme ngemini yomgwebo. Asigwebe sesizukulwane ukuba aguquka wona. Inkosi xa lisisikelele babe sinoyibeka kanjalo binoze nam ke indithethele kamnandanyana. Inkosi yoxolo ke isisikelele. Nayivakele nto ke bazalwane bam. Ithini ke yona ke? Ithi amadoda aseNiniva aya kusuka eme ngomgwebo nesi sizukulwane asigwebe ngokuba aguquka wona ngomemezo kaYona. Ke omkhulu kunoYona nangwa ivi ithi amadoda aseNiniva aya kusuka eme amadoda aseNiniva okanye abantu baseNiniva basuka aya kusuka eme okanye basuka beme ngomgwebo nesi sizukulwane asigwebe ngokuba aguquka wona ngomemezo lukaYona. Ke omkhulu kunoYona nangwa ngubantu uselamazi? Yes. Kubantu uselamazi? Yes. Wathela kubani? Kubantu awayithetha nabo ngolo xesha noma uvele watsho nje. Yes. Utsho ke wathela kubani? Uthi amadoda aseNiniva baye benothi gqi okanye bekunogwetywa ngoku. Mamelani bazalwane. Niyayazi into yoba bakhona abantu wakho watsho noYesu Kristu Nkosi yam. Bakhona abantu abarhalela ukuziva ezi zinto. Kodwa kabanika i-chance yokuziva. Loo nto leyo.
bakhona abantu abarhalelayo ukuke bahlale phantsi kwefuthe lelizwi likaThixo. Ngaba bathi boliva lithethwa bothuke bona, hayibo kuyathethwa kanti kanje. Ngaba bantu bebekurhalela ukuke beve kuthetha ilizwi likaThixo. Yandi? Ama-Israyeli ayesiva ilizwi likaThixo yonke imihla kwakucengcelezwa imithetho 10 kuthethwa iTorah okanye senzitsho njena yonke la version iBhayibhile ithethwa kubo, ithethwa imihla ngemihla. Niyandi? Amadoda aseNiniva ayehlele eNiniva kungekho mntu uthetha iBhayibhile kuwo. But ona ayofikelela kwindawo apho uThixo wathuma uYona kuwo, afike awaxelele ngokozono zawo ngokuba azawugwetywa, aguquka. Uthi ke ngoku uYesu, yebethuni ndikhona ndilapha, oko ndishumayela ndithetha ilizwi likaThixo kuni. But i-response yenu okanye impendulo yenu kule nto ithethwayo yogqithwa ngamadoda aseNiniva. Masithi nikhona nihlala apha enkonzweni, ningabasindisiweyo. Niva kuthethwa ilizwi licaciswa ngabantu abasindisiweyo. Kuthethwa usindiso kuni. Kukhona inkonzo Samuel engakhange izive ezi zinto zithethwa kanje. Ekungathi uba ungayiwa kuyo ufike kuthiwe ilizwi likaThixo xa sithetha into zenyani bethu nilihamba kanje nakanje, bathi nithi nangu baxhoma izandla bathi siyaguquka besingayazi. Niyiva le nto le? Usuke kubo ubuyele kubantu abayiva yonke imihla. Uphinde uthethe laa nto uyithetha kwabeya bazamile. Ngoba kwenzeke ntoni kubo? Basuke bayiqhela le nto ithethwayo. Ngiyandi? Basuke bathini? Basuke bayiqhela le nto ithethwayo. Ithi ke ngoku iBhayibhile abazigwetywa yenye into ngemini yomgwebo. Bazagwetywa ngaba baye bayiva bona baguquka. Be careful uba kuze abantu apho wena uphila khona uxelelwa izinto bafike bathi sivele ukhulu le nto iza kusinceda bahambe ugqiba kwabo. Bathi apho bafike khona bafike bapractice izinto abazive apho wena kumele uba uziva okanye apho wena uziva mihla le. Zibasebenzele, singakusebenzelanga. Sive ngawo kusithi ubucinga nokuwa, ubucinga nokuzibulala. Kukhona umuntu othi yena ndandicinga ukuzibulala de ndabe ndive kushunyayelwa kusithiwe, ndaqonda into yoba akuyo option ukuzibulala. Nansi impendulo yengxaki yakho. Wena uxelelwa impendulo yengxaki yakho yonke imihla. Ayithethi nto. Imani bazalwana niphumanga out of order. Ithi iBhayibhile amadoda aseNiniva ayawusuka eme nesisizukulwane. Sesisizukulwane sesisiva uYesu ethetha yonke imihla kuso ebaxelela uba uThixo ufuna ntoni na. But isizukulwane asitshintshi. Sesisizukulwane okuthiwe kusithiwa hayi kwindawo ethile sibe sithi sona ewe wethu kuba ndiyayithanda. Now ithi ke ngoku iBhayibhile amadoda aseNiniva kwisizukulwane esinjalo ayasuka eme ngemini yomgwebo. Asigwebe. Ngoba kulowo uvela ukhulu kulindelwe ithanda luncinci. Anikhalela ukuthi luncinci. Lo uyazi kakuhle uxelelwe kaninzi into makayenze kulendole kangakanani kuyi. Yes. Ngoba xa kuthethwa wena uyaziyo ukudala uyivinyaniso uthelekiswa nomuntu ongakanga yivinyaniso, umgwebo uzabaqatha kuwe. Ndithi
Lo ongakhange ayive ugwetywa kusaziba onkosi yam. Kule nto incinci ayivileyo nako akwenzileyo. So ke ngokumgwebo wakhe uzaba ngokuresponda kwakhe kule nto incinci ayivileyo. Lo yena uzive zonke. Awakho umgwebo usekuthini? Kule nto yonke ayivileyo wogqithwa nangulo uve into encinci ngoba yena wenze lukhulu kule nto incinci ayivileyo. Lo uve eninzi. Akenzanga nokufika kulo uve encinci. Omnye uve u-80%, omnye uve u-20%. Kula 20% amvileyo umenzile at least u-16%. Lo uve u-80% wenze yena u-15%. Okanye ke masithi u-16% naye uve u-80%. Apho seyiwesi khona wenze u-15%, uve u-80% wento bemele uyive. Definitely lo uzawugwetywa ngulo uve kancinci kodwa yena waresponda kule nto ayivileyo. Nike nje ungabhosta uthi wawusindiswe ngonyaka othile. Asindiswa ngexesha elithile. Thixo ndiyambonga uba ndisesindisiwe nangoku. Uyayiva nje ke? Kube kukhona umuntu othi hey Nkosi yam olusindiso ndisandolifumana ndizilibazisile. Kodwa usebenza ngale period athi uzilibazisile usebenza ukogqitha wena ubala iminyaka. Sabafane bayicula abantu bathi ayibala iminyaka. Ubala iminyaka wena. Thina sibala izenzo. Xa sithelekisa izenzo neminyaka azingqamani izinto. Amadoda aseNiniva ayakuma angozizizwe zibona. Ayakuma okanye awusuka eme ngomgwebo nesi sizukulwane asigwebe. Why? Ngokuba aguquka wona ngomemezo lukayona. Ifana naba banqandwayo oko. Sanukuyenza into ethile bantwana. Sanukuyenza. Niza ayazi kwenye indawo abafumana lo chance babafumana umuntu ozabanqanda athi sanukuyenza into ethile. Ozawumane ebuya eyabaqokelela. Bayaziqokelela bona. Bawugwetya qatha babona bane chance yokuba baqokelele. Unako baziqokelelayo. Noba baziqokelele baguda still. Kodwa bona ibhetele yabini. Niyabona thetha bazalwane. So ndithi ke bazalwane ekufuneka nilibambe kakuhle kule nto ndithethayo. Imbi into yokuba umuntu ove kancinci kwinto wena oyive kakhulu imtshintshe wena ingakwazanga ukutshintsha. Phindani le nto ndiqhubeyithetha. Ngoba ndiyanazi ningafika ndisenijonge mna ngoku anijonga ngathi. Imbi ke loo nto. Into yokuba umuntu ove iyintyana imtshintshele iyintyana ayivileyo. Wena uve kakhulu. Le nto ive kakhulu. Ayitshintshanga. Ifana nomntu ongakangeve kwanto. Ngoba awuzugwetywa ngubani, uzawugwetywa ngulo muntu uve kancinci. Kodwa yena wenza into. Be careful into yoba ninqandwe into enenye omnye umuntu aguquke kuyo. Jongani bazalwane. Ndithi be careful. Ndithi Ndithi be careful. Ndithi be careful. Yabona be careful. Sisixhosa uthi be carefully. Be careful. Niyandi? Be careful. Niyayiva? Uthetha ukuthini ke ngoku? Uthetha uba lumka ngamanye amazwi. Niyayiva? Into yokuba nixelelwe into enye omnye umuntu yena enza into ngale nto ayixelelweyo wena ungenzi into ngayo. Ngoba lo wenza into usele kugwebile already wena ungenzi into ngayo. Niyayazi uba omnye umuntu uyagwetywa ngomnye umuntu. Nditsho kobomi sibuphilayo. Wakwaziva ugwetywa ngumuntu. Abanye abevana ndithethayo. Wakwaziva ugwetywa ngumuntu.
ephila becangwa aphila kugwebe wena angathetheni nake nayiva loo nto. Niyayazi uba umuntu uyakwazi ukuphila impilo ekugwebayo engathethanga nto. Nayiva loo nto. Jonga uba ngabana masithi mhlawumbe ungumuntu othandayo ukuthandaza, ufaste, uzile ukudla, uthandaze, kube kukhona umuntu ongathandaziyo, luzavuka uqhushululo phakathi kwenu babini. Lo ufastayo akathi into yoba yeyi wena fasta ndiyafasta uthule, akathethi loo nto leyo. Akazuyitsho tu xa uza kwenza la yenzayo. Uyabona ngenye imini uba ngabana niyaphekelana, kwavuka uqhushululo kulo akupheke ukutya ngoko bazi bufastile azokunika ugqiba kwakhe. Nyakutya semekweni kwangala xesha afunekayo. Ufakwe into nemekweni uba umtyholi kodwa naye ndiyabulela, akho nto indikhupha njengoba umntu ndimnika ukutya angakutyi engakhange atsho uba akazukutya. Uyambona usemekweni ufakwe ngubani? Xa unoko kumphanda uba ebengayazi na into yoba uzukutya, ungakwazi uba ungazukutya, udliwa yintoni ngoku? Ugwetywa le nto yenzayo oko yena engayenzi. Imxakile ngoku uxakwa yile nto. Ibitheni le nto imxakileyo ingakuxaki wena? Ayixakeli ntoni imxaka. So ke ngoku unomsindo nawe into yokuba uyawuxakwa nini. Ifana nabantu abangasindiswanga. Ngelinye ixesha eyona nto ibacaphukisayo kukuba usindiswe kanjani into ingasindiswanga. Wena ucinga bafana bacaphukele uYesu? No, bacaphukela into obufikelele kanjani kule nto ndingafikeleliyo kuyo. Ifana nomntu oliqiqayo ilizwi, engquzulana nje ongafuni uva ilizwi. Lo ungafuni uva ilizwi kukuba uliva kanjani neyam ingqondo ingafuni ukuliva. Ndiyaliva ke, walamkela wena, nali likutshintsha. Ulamkele njani ndingalamkeli nje? Iresponse ke idla ngokuba ndiza kulwa nawe ngoba andoneliseki uqhubeka ngale ndlela uqhubeka ngayo. Nevele nje uSathane into ayibekayo uyibekela into yokuba yilwa lo mntu wenza right. Le nto edala uba aliwe kungoba lo wenza wrong akoneliseki kokwenza kwakho right. Indiwe? Ndithini ke xa nindiwe? Senizilo ebazalwane mama ndiyanazi uba nigudi kuloo ndawo. Kona nezinto siyaziva. Xa kusekube nzima uzithetha ze nitsho ke kuba ke ndiyakwazi ukutsho niyeva. Kodwa mna ndizawushiyeka ndibambe le ndiyibambileyo. Akhange ayithethe kwangoku ndithi makayithethe, kodwa uyayiva. Qha ikuku uba akayiva, uyayiva. Kwafuneka ngondiprocesse lo. Ukuba inobunyaniseka kangakanani xa isithi. Niyivile ndithe? Niyivile? Yintoni into elimaza umntu lo ungayenziyo le nto wena uyenzayo? Uyazi kakuhle bemele uba le nto uyenzayo nayo uyayenza. Niyandiva? Uyayenza ke. Uphendula kanjani ke ngoxa engayenzi? Eyona ndlela yophendula ikhona loo nto abazalwane. Iyakwazi kwenzeka into umuntu umbone uba yena uyakwazi uyenza le nto and wena ukwazi kuyenza. Intle laa nto yoba ikuhluphe. Nindivile? Ndithini? Intle le nto into yoba ikuhluphe into yoba omnye umntu akwazi uyenza into wena ungakwazi uyenza. Nindivile uba ndithi injani loo nto? Intle. Qha ke ngoku into embi kukuba uphendula kanjani kule nto ibikuhlupha le nto akwazi uyenza wena ungakwazi uyenza kodwa bemele uba niyenza nobabini. Uba impendulo erayithi kukuba uye kuye efondini khawume kandincedise. Ndibona ungatsali nzima wena kule area. Mna ndiyaxakeka xa ndifika. Wenza njani? Niyivele? Mbuzo uthini?
wenza njani. Niyandi? Ungambuzi uthi okanye ungalwi ukwenza kwakhe, mbuzi uba wenza njani. Kunemahluko leyo into. Leyo kuthi abanye baresponda kanje. Ndithe i-right leyo bikuhlupha ndithi. Manje bazalwane ukuhlupheka xa ungenzi right ku-right. Nindivile? Into edala ndiyiphinda-phinde loo ndawo kungoba zithi intshumayelo ezikhoyo ngoku zisuse kwanto engathi ifuna ukukhondema. Niyandiva? No. Ungevi mnandi xa ungenzi right ku-right. Ndithi why ku-right? Oba buhlungu bulithi bukhokhelela enguqukweni. Uba ngabana ndingafika ndithi ungaze uyamkele kwanto ekwenza ngathi uva rongo, uThixo uyakuthanda qha, yamkela loo nto leyo. Ungayamkeli engathi wenza rongo. Yabona ndidlala ngawe ke. Because into ezakwenza uzangamkeli xa usenza rongo kodwa usenza rongo. Noba ungangakwamkeli ukwenza rongo kwakho akuzude kube kwenza right. Kanti ndilena ke umuntu igqibo ithetha. Zeniyikhumbule ke lena nasezidiscussions. Mamelani bazalwane mani. Noba ungangakwamkeli ukwenza rongo kwakho akude kuthi u-right. Ithani ndivile ngoku ndizawubona. Mandithathe ngoba nindivanga ngoku nisithi nindivile. Noba ungangakwamkeli ukwenza rongo kwakho akuzude kukwenze ube u-right. Phindani nithi nindivile. Phindani nithi nindivile ngoku. Ndithi noba ungangakwamkeli ukwenza rongo kwakho, okungakwamkeli kwakho ukwenza rongo kwakho akuzude kuthi u-right. Phindana kwesithathu nithi nindivile. Ndithini ke? Kaniphindeni nindixelele uba ndithini. Phindani ndinive bazalwane uba ndithini. So niyivile ke ngokuloo ndawo. Yho, seniyigcine ke loo nto leyo. I-problem abantu bayathanda ungamkeli, andiyamkeli uba ndirongo. Nguye ondibona rongo. Mna andiziboni ndirongo kule nto. Eleke egwetywa exelelwa into yoba kurongo ukukwenza kwakho athi mna andiyamkeli. Kukhona ke azabashumayeli ezithi sobona uba abantu generally abayamkeli into erongo abayenzayo. Ngenxa babe babona uba abayamkeli bade bathi sukuyamkela into oburongo xa urongo. Andibazi uba baqathela ntoni because noba ungathi ungayamkeli idishi iyajika ibe right. Hayi, uyivile nje uyivile and kuthiwe irongo nje irongo futhi. Ungahamba uyibaleke umke kuyo ubuyele kuyo uphinde uyigxeke ukuba i-right lena kuthi i-right injani? Right. Uba wena urongo kuyo kunjani? Nindivile? Nokuba ungoyokhangela imfundo phi engakanani na ezawukwazi ukuyenza lento kuthiwe i-right lena irongo yenzayo ungayifumana imfundo yona ndiyakuxelela. Niyandif? Uresearch. I-research ingakuphendula yona ithi right. U-right? You? Verse 42. Verse 42. Ukumkanikazi welasezantsi uya kusuka eme ngomgwebo nesi sizukulwana asigwebe ngokuba wavela eziphelweni zomhlaba
esiza kuva ubulumko bukaSolomoni. Mamelani bazalwane bami. Yintoni ibizawudala amadoda aseNiniva agwebe isizukulwane? Kanive ekuqaleni niyayiva ke ngoku naba beyithetha abazalwane abayivileyo. Yintoni edala into abantu baseNiniva babe bangasigwebe isizukulwane? Kungoba athini? Eke aguquka. Niyandiva? So umuntu oguqukileyo uyamgweba umuntu ongaguqukanga. Umuntu oguqukileyo elizweni umgweba sa umuntu oguqukileyo elizweni. Wena oguqukayo xa kuthetha ilizwi uzagwetywa ngulo oguqukayo xa kuthetha ilizwi. Ndithi so amadoda aseNiniva isizathu sawo soba abe azawusigweba isizukulwane kungoba wona athini? Naw ke ngoku ukumkanikazi welasezantsi uya kusuka eme ngomgwebo nesi sizukulwane. Uyambona uza kwenza laa nto yenziwe ngamadoda aseNiniva? Yes. Le sentence itshintshe nje igama lalo mntu wesibili kodwa isathetha laa nto. Uyawusuka eme ngemini yomgwebo asigwebe nesi sizukulwane asigwebe nasi sakhe isizathu sosigwebo ngokuba wavela eziphelweni zomhlaba esiza kuva ubulumko bukaSolomoni kanti omkhulu kunoSolomoni nakwaphi. Ngiyayiva lo kumkanikazi wasuka ezokumamela uSolomoni eve kusithiwa kukhona umuntu onobulumko wayizingela lento. Ngiyayibona bazalwane? Amen. Kukhona inyani endiyivayo kuthiwa nansi ithethwe endaweni ethile wasuka umuntu wathi ndifuna le nyani kule ndawo ithethwa kuyo. Kukhona abahleli pha kulaa nyani abayifuni. Imani ndivile bazalwane? Amen. Kwenzeka ntoni apha kuleni indawo? Kusuke umuntu eziphelweni zehlabathi ezokuthatha inyani ayivileyo kuSolomoni. Ababehleli noSolomoni bona abayamkele le nyani ithethwa nguSolomoni. Yandibazalwane bami. Amen. Iyakubetha into bakuthi kanti oko wawukhona uhleli apha enkonzweni wasindiswa kuthethwa ngale ndlela kuthethwa ngayo. Kwahamba kwakhona abantu abayivayo lenyani noba kuseradweni noba kuphi nababuya nabo beza besithi asifuna ke sive ngoku umkanikazi ke abe abezayo. Bayahamba bazoyikhangela khawuthi ke sive. Babona basuke bezokuyifuna. Wena uthenga inhlahla wasuka wayifumana. Sewukuyo wena. Basogqiba bona bayamkela ngoba ukumkanikazi wasele welasezantsi wafika wathi ndiyayibona ke ngoku lento ibithethwa ngawe Solomoni kusithiwa unobulumko. Ngamanye amazwi lento ithethwa ngawe iyiyo. Obu bulumko kuthiwa bukhona kuwe bukhona. Kutsho bani? Sibuza ke ngokumbuzo. AmaIsrayeli ayisithetha lento ethethwa ngulo kumkanikazi wona. La ayihleli noSolomoni yonke imihla. Ayijonge zonke ezinye izinto angazikhomba kuSolomoni ngaphandle kwabubulumko obu. Niyandiva? Uthi ke ngoku uYesu Kristu lo kumkanikazi wahamba idistance ende ezofuna ubulumko bomntu bukaSolomoni. Andithi? Obongamkelwayo ngabantu babehleli noSolomoni. Kusuke ngoku kwafika umuntu ongaphezulu noSolomoni. Kukhona abangamkeli kwalo umuntu ungaphezulu noSolomoni. That is uYesu. Maphinde sibuyele ku-41. Intoni eyayidala uba amadoda aseNiniva nawo amadoda aseNiniva aguquka ekushumayeleni kukaYona. Uba siyamjonga uYona wayengumprofeti siyavuma andithi? But ingqiqo yakhe yayingahlambulukanga tu mani. Niyandibona? uYona wengenayo tu kule nto kuthiwa yimfesane emntwini. Kodwa ke lo Yona mnye washumayela baguquka abantu beshunyezwa ngulo muntu ungekho perfect. Uthi uYesu kufike uperfect ke ngoku. Anikwazi umamkela naye.
Ngithetha uba ndiya-understand into yoba kutheni uyona ningakhange nikwazi uyamkela le nto ethethayo ngoba nayo ebenamagqithi engqondo. Okay, siyisusile ke ngoku loo ndawo sazise uyesu perfect. Aniyamkeli ke ngoku ngoba kaloku aniyamkele kwakulowa ebezama engekho perfect. Niyandiva? Niva nje? Ubuthi hayi uba nindixelela ngalo usathi uzawufika ongasathi. Andinandixelela ngalo usamane naye hayi naye ukamane nje okay fine. UThixo uzakwenza indlela yoba kuze ongazibani into ozayikhomba kuye. Yabona ngani ungakhange uyamkele kulowa ebengathi yena hayi awuziyamkela nakulo ungenayo ngulaa ngxaki yalo. Okay, sithe ku-41 yintoni edala uba amadoda aseNiniva abe azama abagweba babantu kungoba bona baguquka? Yintoni ezawudala into yokuba ukumkanikazi welasezantsi eme asigwebe esisizukulwane? Kungoba uyikhangelile yena le nyaniso. Ndishwankathelela ndithi kungoba andisafuni ukuthi kungoba wasuka kwelasezantsi waya kwelasentle eyokhangela le nto izawuba ndiniyilibale, niyaqonda? And akusekudanga uba sifike phaya kwi-discussion. Mamela ke bazalwane, yena lo yintoni edala uba abe uzasigweba esisizukulwane? Uthathe inxaxheba uyikhangelile le nyaniso, uyiquqele le nyaniso ukuze ingene kuye. Ndiyaphinda nindivile? Nindivile kuqala? Nindivile? Nindivile? Ndithini? Hayi mani. Into edala into yokuba ukumkanikazi welasezantsi nindivile? Nindivile? Into edala uba ukumkanikazi welasezantsi abe angema asigwebe esisizukulwana kungoba yena uthathe inxaxheba wayiquqela le nyaniso kuthethwa yona nguSolomon. Nindivile? Mani. Ukumkanikazi welasezantsi into edala into yokuba abe angema asigwebe esisizukulwana kungoba yena uyiquqele inyaniso wokuyibona uba kukhona inyaniso ekhoyo phe ndingayaziyo. Nindivile? Mani. Ukumkanikazi welasezantsi into edala uba abe angema asigwebe esisizukulwana kungoba yena uthathe inxaxheba wayiquqela inyaniso angayaziyo. Niyandiva? Ethethwa nguSolomon. Nindivile? Imani. Ukumkanikazi welasezantsi wayiquqela inyaniso ayiva ithethwa kuye. Eyifuna iqonda uba ifunwa yintliziyo le yam. Niyandiva? Eleke ndiphinda ndiyiphinda le nto ndiye ndisengeze enyimbi. Phofu ndithetha le ntweni. Niyandiva? Niyandiva ke ngoku? Thetha noba yiphi kwezinto. Imani bazalwane, yintoni edala uba umkanikazi wasezantsi abe angema asigwebe esisizukulwane? Yena wayiquqela le nyaniso eyifuna shem wayiquqela wayikhangela. Andithi ndizama ususa laa nto ithi wasuke kwelasezantsi waya kwelasentle eyofuna makhe sithi njena wayiquqela wayikhangela le nyaniso, wayikhangela obubulumko. Ubulumko nenyaniso yinto enye. Niyandiva? Yintoni ezawudala umkanikazi wasezantsi asigwebe esisizukulwane? Yintoni edala uba amadoda aseNiniva asigwebe esisizukulwane? Akukho nto imbi ke bazalwane njengokuba uthi usiva kukho inyaniso ongayaziyo ungakuquqeli ukuyazi. Niyivile ke ngokule nto gqwetha ndithini ke shem? Kukhona inyaniso ozaziyo uba awuyazi awukayazi and ikwenza usilelela apha ebomini bakho le nyaniso ungayaziyo kodwa awuziniki inxaxheba uyoyifuna uba uyazi. Kukhona inyaniso ozaziyo into yoba awuyazi kodwa umane uyiva usithi ndiyayiva nje le nto xa ivele indiyeke esithubeni. Uyayibona le nto imane ikuyeka esithubeni?
awunayo into othi xa umamela ukumamele uqonda ba hey cha andithe ndiyiqinisele ndiyibambe kakuhle ivele indiyeke esithubeni awukube nayo into enjalo bathi nike nibe nayo zalwane masingakhoni nike nibe nayo amen ikibe khona loo nto le uyabona wena ungenayo into ba wazi noyaziyo otherwise uba nayo into enjengaleyo uba le nyaniso ndiyayiva qha ke ngoku indihambe ndiyeke esithubeni uyaquqela ukuyazi le nto uyivayo uba awudugcwale kuyo uyihambe kuyeke esithubeni uba ukuquqeli olusizi Nyandi amen yes ukumkanikazi osezantsi wayiquqela yena into ayiqonda into ba ibalulekile bomini bakhe kodwa akakayazi kakuhle siphila kanjalo kobubo Nifile bazalwane amen yeah Nizivile ke izinto amen Naziqiqa amen Okay verse 43 Xa uthe waphuma umoya ongcolileyo emntwini ucanda ezindaweni ezingenamanzi ufuna ukuphumla ungakufumani Mamelani ke bazalwane imameleni ukhona nje apha endlini ngoba wasindiswa ndithini abantu balungazange asindiswa ukhona nje apha endlini kungoba wasindiswa ndithi akaphami isandla abantu basindiswa yiyo lento belapha nje akaphami isandla abangasindiswa yiyo lento belapha nje nawo ungasindiswa that is why ekhona makaphami isandla Oshem angaziphakamisi ngoba nongasindiswa kuzinhloni mamela ke bazalwane into edalwa ube lapha ngoba usindisiwa ngamkelo Yesu ngokusindisiwa ndithi ya into nele kwenza ungasindiswa awubanjwe ngamadimoni ya into nele kwenza ungasindiswa awubanjwe ngamadimoni ekugcine phi apha ungasindisweni ekwenzeni into enxaxileyo kwintando kaThixo into leyo kwenza ungasindiswa wawubanjwe ngamadimoni wangasindiswa nje wawubanjwe intoni ngoba ungafuni ukwamkela Yesu wawulawulwa ngawo usindiswa kwakho kwenzeka ntoni awukwazi usindiswa namadimoni imani bazalwa masiqale sizenze zibekile izinto phambi kwa ndinibuze andisafuna nibuza ntoni ndifuna uqale ndicacise izinto awukwazi ukusindiswa unamadimoni akasindiswa umuntu onamadimoni Nyandi amen asikwazi ukuthi kuwe usindisiwe kodwa unamadimoni noba namadimoni yo abafuna uyamkela awukwazi ukuthi usindisiwe kube namadimoni esaphinda nawe ehlala pha kuwe masivaneni bazalwane ndiyamcela amen ngoba kanti isithe nditsho ndithi uyakwazi usindiswa unamadimoni noba ningayithanda loo nto kodwa ayizithethwa ndim awukwazi usindiswa unamadimoni apha kuwe ngaphakathi amen Nyandi amen kaloku amadimoni atsalele ezihogweni andithi usindiso lona lutsalela phi kwalinye icala so awukwazi uba nazo zombini izikhule zombini ithina kanti le nto apha kuni nicinga ubana lokhula zombini u-right ngenxa maniva hayi kwatsho noYesu yazi hey kodwa into xa sekofeni inkosi yam ukubana kabuhlungu mani ibuhlungu le ingulo kuthiwa yimpopane kwizigulo ezikhoyo uyabona le kuthiwa kupopane singathi siwesi niyayiqonda bazalwane ibe kibe ngathi xa into ibithethwe nguYesu i-right ngoba ithethwe nguYesu as if uYesu wesithi right lento kwakusithiwa kutheni ngoku kungahlwayelanga imbewu enhle le ikhula olulusuka phi lona wathi uYesu yiyekeni ikhule zombini wesithi ku-right ukhula kwekhula nembewu ngoku uzamva umuntu esithi noYesu wathi mayikhule zombini as if wayitshethelela le nto yokhula kwazo zombini wayesizela izi ezi zembewu enhle zizawuthi xa kususwa ikhulo olube sezicinga bafana ngabangani bazo nazo zisuke wathi for the sake yes
liyekeni ukhula nalo lukhule. But ukhula noba lingathi lukhule lona ze liyazi into yokuba lizaba likhule egqibeleni lingakhange lade lajika nje la imbiwo. So nasenkonzweni uba ngabana kukhona abantu abafuna ukwenza lento right ukhona nabafuna ukwenza hayi mani bazalwane andikho kuloo ndawo namhlanje. All right, ngathi ndashumayela into engakhange ndiyifunde noyifunda. Mamelani ke bazalwane, xa athe aphuma amadimoni into le nto ijala uba usindiswe kukhutshwe amadimoni. Andithi kukhutshwe ntoni? Kukhutshwe amadimoni kuwo. Loo nto yiyo le nto kuresultele ekuthini uthini sindiswa. Awukwazi usindiswa kunamadimoni. Siveni? Awukwazi. Athalazela umuntu ezongqina ngaphambili. Bazalwane, ndiyamthanda uYesu kanti nedimoni lami. Yabona ke uyicinile yonke le nto seyithethile kum. Awunathanda uYesu kuyoqhuba impilo nedimoni lakho. Khuphe idimoni lakho. Uzophila apha kuYesu. So host. Siyazi bazalwane baya hosta sometimes. Host idimoni soqhuba uphinde usindiswe futhi. Xa ethe akhupha amadimoni akhotshiwe. Kodwa xa uthe ke waphuma umoya ongcolileyo emntwini. Ucanda ezindaweni ubufundile andithi ubufundile ethandeka. Ucanda ezindaweni ezingenamanzi. Niyava? Ufuna ntoni? Ufuna ukuphuma. Ungakufumani. Nedimoni xa likhutshiwe kuwe liyayazi into yoba likhutshiwe apha kuwe. Liyacanda ke ngoku endaweni likhangela ukuphumla uba lingafumana bani naliyophumla kuye. Niyandiva? Ngelishwa ngoba alibhadlanga liyethathe idirection engenamntu. Libona uba akho ndawo engathi ndingaphumla kuyo. Kuyacaca uba futhi liyadina kukhangela umntu ophuma. But liyakwazi wena kukhoyo. Niyayiva le? Liyadinwa kuthini? Ukhangela indawo yophumla xa liphume kuwe. But liyakwazi wena kukhoyo. Ane? Into nojaba likwazi? Lisuka kuwe kalo yini? Lisuka apha kuwe. Noba umntu angemkaduka eJoburg uyakwazi kokwabo kuwe. Noba ngathi ndihambile ndiyotshipa. Mhledinwe kukutshipa uzabuyela apha kokwabo ngokuyakwazi bakuphi iyayazi indlela yako kwabo. Nedimoni likwanjalo ke. Likhutshiwe kuwe ngokubusindiswa but liyakwazi kuphi na. Liyazazi futhi balikhutshiwe. Liyokhangela elinye ihala elizawufana nalantu buyiyo before usindiswa. Lingayifumani ke. Andithi? Good. Lithini ke ngoku apha ku verse 44? Uze uthi ndiya kubuyela kwasendlwini yam endaphuma kuyo. Uthi ke wakufika uyifumane ize itshayelwe ivathisiwe. Akho nto ndicapisa leyo ba kuthi kanti idimoni lithi xa lithetha ngawe uyindlu yalo. Nini ithanda kanjani nabazalwane? Niyithanda kanjani? Kuthi kanti idimoni lithi xa lithetha ngawe wena uyindlu yalo. Niyaniva idimoni bathini? Likhutshiwe apha kulo mntu. Xa lifuna ubuya lithi ndizabuyela phi? Lithini? So idimoni xa lihlala kuwe ephila kuwe athi akubize ngoba uyintoni? Uyindlu yakho. Andithi? Lithi uyindlu yakho. Likhutshwe ke ngoku kuwe lizibiza balinendlu apha kuwe. Ne-house xa libona lithi house yam ke le. Naxa thethe namanye amadimoni ya wena uhlala kweyiphi idolophu? Nantsi house yam. Litsho kuwe. Niyaqaphela? Bani idemoni lomona liyahamba ke lizingele lidibane nelinye idemoni. Idemoni lenkani. Idemoni lenkani hayibo ungubani? Imona. Oh uhlala kuwena? Nantsi house yam. Ntomela. Chini. Niyayivala? Amen. Nelinye liyabuya.
Elombulu lisajonga jonga. Ungubani? Umbulu. Wena? Hayi ndingukani. Oh, usuka phi ngani? Ansawusiya. Yebo ndoda. Uthandeni. Ithi nalento. Niyayiva lento? Kwathini ngoku sewuyazi yamadimoni nje? Lithi ndabuyela endlini yami. Niyayiqaphela? Lithi ke ngoku uthi ke wakufika libuyele ke ngokwendlini yakhe. Nilibonile? Yes. Lizojonga ukuba hey bendikhutshiwe kanene apha. Xa bendikhutshwa mosi xa kukhutshwa into kusuke kuzawufakwa enye andithi. Yes. Ndibothini. Ukumbona umuntu ofika akhuphe ibhedi ezindala, akhuphe iwardrobe ezindala, akhuphe azikhuphe. Ike nimbone into ezikhuphe. Yes. Ithemba iba yintoni? Ukuba uzawufaka ezinye ezintsha ezingafaniyo neziya zindala. Ezikhupha nje ezindala kungoba akasazifuni andithi. Yes. Nike nikabele bofulonto bayenza kanjani? Yeke nedimoni likhutshwa njena kuwe kungoba belingasafuneki kaloku. Alachuku bunalo liphumile njengokubusindiswa ayikho kuba belifuneka qha liphume ngemistake ngoba belingafuneki. Lankani ubunayo la chiki ubunayo ngoku wawusindiswa yayikhutshiswa kuba ibingafuneki. Lamona wawukhutshiswa kuba ubutheni ungafuneki. Niyandibona bazalwane? La ntlebendwana nolantakatho la ntiyo wawunayo yayikhutshiswa kuba uthini ibingafuneki. Abakuthwala umlomo xa kuthethwa nawe urongo ungafuni uzamkela uburongo kwakuphumile ngokwawusindiswa. Kwaphumelayo kungoba kwakungafuneki. But ucinga bafana kumkile phela uzawuhamba kuhambe kuphinde kubuye kuzokujonga uba kwesami space kushiywe nduni na. Niyayiva? Lizojonga ntoni? Ndiyakhona uba kukhutshwe iwardrobe, kwakhutshwa ibhedi, kwakhutshwa ikhabhathi. Ntoni enye ekhutshwayo? Ndifana nokuba namazala. Itafile mhlawumbi, fridge. Niyayibona? Ifridge izawubuya izojonga uba ndikhutshiwe kubekwe ntoni endaweni yakho. Uba ke yafika kubekwe into iyayazi into yoba andisabhilongi apha. Niyandivile? Kuphi apho izawuziqonda uba andisengowalapha. Xa ifika kukhona enye into ebekiweyo. Mamelayo. Kukhona abantu abazivumela izinto zikhutshwe kubo kodwa baphinde futhi bazi-accommodate. Asibayeke aba bazikhuphayo bozibeka phandle bathi makhe zibethwe lilanga kuzophuma nentakumba kuzo baphinde bazibuyisele kwakhona. Andithethi ngako. Ndithetha ngomuntu okhupha kube efuna ufaka into entsha. Niyandi? Lithi demon ndizojonga uba ndizayifumana njani na. Lithi ke ngoku lize lithi la kuyifumana ichayelwe ivatisiwe andithi? Okay. Lithini? Kaphinda ndifundele u44. Uze uthi ndiya kubuyela kwasendlwini yam endaphuma kuyo. Uthi ke wakufika uyifumane ize ichayelwe. Imane yintoni eqala ayifumana iyo? Xa usindiswa wamkela bani? Yes. Uphinde unikwe bani? Moya oyingcwele. Ijoni kanjani? Xa usindiswa wamkela bani? Yes. Unikwe bani? That is wamkela umoya oyingcwele. Xa usindiswa wamkela bani? Yes. Wamkeliswa bani? Umoya oyingcwele ahlale kuwo. Uyakwazi uphinde imke umoya oyingcwele xa sefikile bahlala kuwo? Yes or no? Yes. Akafika kubekwe qha hlale ke apha. Noba kuhle noba kubi. Athe kubini nasekuhleni dawuhlala. Akatsho. Akatsho. Mabelani bazalwane. Akatsho ufika kwakhe.
Uba uyamxinzelela kufuneka athini? Ahlale. Uba uyamenyelisa kufuneka athini? Ahlale. Ngoba kaloku intshumayelo yayintshumayelo yakudala le yayithethwa nguDavid esithi ungamsusi umoya wakho ingcwele kuwe. Andithi? Kufuneka ehleli qha. Andithi? Ngiqonda ngoyingcwele. Naxa ungcolile kufuneka ahlale ngoku yena engcwele. Uyakwazi ukumphusha umoya ingcwele kuwe ngezinto zenzayo. Athi ngoba ngumoya oyingcwele akahlala apho kungcole khona. Uzingcolise wena. So ufuna uba nomoya ingcwele makahlale apho kungcole. Niyandiva? Uzamphusha. Now, apha ke ngoku eli demoni liyazazi uba ngoku belikhutshwa kuwe bekufakwe enye into. Bekufakwe umoya ingcwele. Andithi? Xa lifika ngoku lifika umoya ingcwele ufike wathini kuwe? Watshayela. Ihambeni nje kanjalo ungabi nantloni. Ufike watshayela makhe sithi ukutshayela oku. La okwakukhupha zonke izinto ezimdaka kuwe. Uyayiva? Kanjani? Asilini. But ke ngoku wamxinzelela umoya ingcwele wamtshutshisa ngaphakathi kuwe wena. Ngokuba ungenzi ngale ndlela fanele uba wenze ngayo. Wathi ceba umoya ingcwele bucala. Xa lifika idemoni lizokhangela uba kwenze kukho ntoni. Lifika kutshayeliwe kuba umoya ingcwele betshayeliwe. Qha kukho ntoni? U-empty. Ukumbona umuntu obesindisiwe wagcwaliswa yinto xa ephinde ke ngoku wasuka kwakule nto akuyo kodwa esashiyeke esithi ndisasindisiwe. Nike nimbone indlela empty ngayo. Uyambona nje ube-empty njena kodwa ebambe into bandisindisiwe. Uyinto evulekileyo for amadimoni. Abantu abayandiva na. Ubusindisiwe wamkela umoya ingcwele andithi? Andithi? Uba ke wenza ngendlela emkhuphayo umoya ingcwele kuwe. U-empty. But ngoku u-empty uthini wena? Ndisindisiwe nami. Kuthena into ucinga bafana usindisiwe? Ndamkelisa uYesu ndawubeka izandla. Nansi into ekwenza ucinga bafana usindisiwe ngoku. Ayikho ubusindisiwe. Qha kukuba wawumamkela uYesu nansi into ekwenza ucinga bafana usasindisiwe. Uzazi kakuhle into yoba ukhe wahamba unodwengu kodwa ngoku xa kubuza kusindisiwe na uthi ewe. Ngoba ndamamkela uYesu. Niyayiva le nto nje? Kukhona abantu abacinga babasindiswe ngenxa babamamkela nabo uYesu. Kukhona abasindiswe ngenxa yoba banoYesu. Kukhona abathi basindiswe ngenxa babamamkela uYesu. Noba na emveni kwexesha yonke into babeyamkele abasangqinelani nayo still basathi basindisiwe. Ndithi ke kulo group yabantu enjalo i-clean and i-clean for amadimoni. Nansi ingxaki apha izaba khona. But if le group isecaweni noba ingaphandle isecaweni ngoba izibiza ngoba isindisiwe. I-clean xa efika amadimoni ezokroba afika kukho lo muntu lona u-empty ungamkeli nenye into entshumayelo engenayo. Nayo yenza le into. Le ayo yami le. Abayithetha qha. I-clean le group. But i-clean for amadimoni kuko. Into entombi yenziwe clean. Ayikaphindi tshayi. Ayikayiyo qaxasi. Ayikajoni. Ayikaseli. Ikhona kodwa i-empty. Ayamkeli nenye intshumayelo ezayo kuyo. Xa seyide yaya kwezi zinto ke ngoku iwes aqalile amadimoni ukungena ngoba akunawungena ukutshaya kanti ungene ngobuclean bungene ngedimoni. Once iqalise nansi itshaye ingeniwe ngamadimoni kodwa iyakwazi uqhubeka isithi sasindisiwe. Nembe? Once iqalise izenze izinto one by one iyojola ihalele izinto ezihalelwa ihalela amagqume bewacaphukela ngoku ibisithi ayisindisiwe ibisasindisiwe iyaqalisa ukungenwa ngamadimoni. Ibi-clean kaloku qha inespace sokungena ngamadimoni. Niyandiva? Lithi ke ngoku
ndifike kwedini ndiyifumane ize, that is kukhutshwe kwanto kuyo, itshayelwe, ivathisiwe, u-45 uthini? Wanduleke ukuya uthabathe uze nabanye oomoya abasixhenxe abakhohlakeleyo kunawo, bangene beme khona, lize ikamva lalo mntu libe libi kunesiqaleko sakhe. Ingxaki ngoku eli dimoni alisazithembi. Litheni eli dimoni? Eli belikhutshwe apha kuwe. Mhlambe into ibikusokolisa, ubungathi usokole kakhulu kwezinye izinto, ubungenangxaki nombulo, nazo zonke ezinye izinto ubusokoliswa, masithi ubusokoliswa yintoni abethuna? Ubusokoliswa nje yinkani. Make sithathe wiki kanjalo. Ubusokoliswa yinkani. Wayiqonda uba futhi le nkani ithi xa iseyenzekile ndizive ndixabana nefamily yam, ndizive ndingasengowalapho. Niyayiqaphela le? Then wasindiswa. Usindiswa kwakho wayiva uba iphelile mani le nto. Niyayiqaphela? Then kwale izinto beziyenza uba ihlale ikhona le nto, bendifunda ilizwi, ndive ilizwi, ndigalele ilizwi, ndibe mnandi, ndithandaze, ndithini, hamba waziyeka ngoku. Niyandiva? Ukuziyeka kwakho washiyeka uclean wedwa, zingekho ezinye izinto ezibambe laa ndawo yalaa nkani. Andithi? Iyabuya inkani, iseyinkani. Kubuya ntoni? Izothini? Izokhoba. Kuthiwa ifike iclean uze kodwa. Nike nimbona umuntu oclean kodwa eze? Akakazenzi ezinye izono, akakabuyela ezonweni kodwa uze, akasayikholelwa nale beyikholelwa. Uze ke ngoku. Zonke izinto beziva zithethwa ngosindiso wazamkele uqaleni, akasazamkeli ngoku. Akakanzi, akakoni, uze ke lo mntu. Niyandiva pho? Amen. Nisho? Yes. Yinto le nto benza beze? Akazenzi izinto efanele uba uyazenza. Uclean. Singavele sithi umdaka nje xa engazenzi into efanele uyazenza, engasathandazi, engasafunda iBhayibhile, engasathini. Umdaka ne? Satshayela. Akakabuyi azamkele ezinye ezingendawo. Kuze idimoni eli-1 elona belimhlupha lifike lizokroba. Liqonda into yoba bendikhutshiwe ngoku bendimi. Mandiyahambe ndiyothatha ibhalansi. Xa selibuya, laa mntwana ebekade esokoliswa yinkani kuphela, ngoku senimbona esokoliswa yinkani, yitshiki, umona, kukusa, yimibulo, intoni ezinye, intlebendwane, ebengenazongo ezi zinto. Uthe ukuwa kwakhe, wawa waliphaphasholo ligcwele zonke ezinye izinto ebekade ngenazongo. Kwenzeke ntoni? Ela demon li-1 belimsokolisa wathi athi naye xa ingqina, ewe kona bendingekade ndone kakhulu, bendingekangeni kakhulu emhlabeni, wandinceda uThixo. Ngoku besasindisiwe besitsho xa ethetha, wandinceda uThixo ndingekoni kakhulu. Uyamkhumbula uma besitsho? Good. Akaziphinda athethe loo nto. Kuwoleke yonke enye into yazongena apha kuye. Ngoku wogqitha bonke abanye abantwana ngokona emveni kobewile. Kwenzeke ntoni? Ela demon li-1 belikhutshwe lihambe lothatha i-7 lazongena nawo apha kuye. Ngoku xa usemjonga ayisenyanga into emhluphayo, uhlutshwa zinto ezininzi. Sewuba nga-atenda lena, kuphutshuke enye ngapha, isimpampam nje, into ethi noba uyahamba uyibona into yoba ingathi intloko le iyazula, ijonge phantsi. Yebani? Mamele mama. Ubona uba siphukuphukwesi kwanakele kule nto ngoku. Niyayiqaphela? Niyayiva? Akukho kwanto esakwazi uyenza ngoku. Niyayiqaphela? Kwenzeke ntoni? Kuze amanye amadimoni, ngoku ibisindiswa, ibingekho wesi kanje. Yaphinda yavula ke ngoku kwangenanzima. Ingathi unemeningitis. Oya. Inkosi xa lisikele. Yebo? Ingxaki. Ixoka kungakhange kubekho nasizathu sobaxoke. Xa kutsho noba uzawubethwa, le nto uyenzile bani?
Ndibuza nje uba uyenzile na, ndifuna ukwazi. Andenza. Awuzubethwa. Hayi andenza. Awubona ukwazi lo? Anembona? Bona ke into ibimele uba ayisamsokolisi ngoku iyamsokolisa. Nibona? Utheni? Bona ke ingxaki idemon eliyi-1 belikhutshiwe litsale amanye. Noba umjonge ebusweni ungathi nofititi ngoku. Noba sejonga abantu bajonga nofititi. Yemntwana wawungasindiswanga. Uqale cinge phambi kwathi wena ndisindisiwe. Andisindisiwe. Ngoku kwenzeka ntoni lento ungase? Bese kwalisike ke. Neyivale? Unjalo ke umuntu ebuya amadimoni amanintsi azongena kuye. Akasekho na direction. Neyivale? So idemon lenza kanjalo ke lithi ndizawubuya ndizohlala kuye. Ifike akhohlakale ngaphezulu kwendlela ebeyiyo. 1046. Beyin 45 lo. Uthe u45 ikamva lakhe laba njani? Loba libi kunesikalo sakhe. Niyandipha? Anike nimbone umuntu obe esindisiwe, esindiswa shebe ngumntwana wawa. Nike nimbone xa sephinde wawa kuba ubanjani? Nike nimbone njengala mntwana besindiswa, ngoku besindiswa. Uba ngathi geza. Exactly. Oseqala isikelele. Sibi isikalo sakhe, isipelo sakhe kunesikalo. Atshathini ke ngoku. Kuya kuba njalo nakwesi sizukulwana singendawo. Kuzaba njalo ke nakwesi sizukulwana singenandawo. Yo singendawo. Niyayibona nto bazalwane? Amen. Okay, verse 46. Akubona ukuba usathetha neendimbane ezo. Kwathi thaphu unina nabazalwana bakhe bema ngaphandle befuna ukuthetha naye. Inkathazo apha bazalwane niyazi ba yintoni? Aba bantu nje bekuthethwa njena. Bakuyimo. Mhlambe yokudikwa bayile nto ethethwa nguYesu, ezinto ezicaciswa nguYesu. Niyabona? Anike nive xa umshumayela futhi abangashumayela ngezinto zenzayo banjani? Bamnandi. Ngitshoni kaloku bazalwane nitheni izweni nithule njeni? Bamnandi. Awudikwa futhi. Andithi? Awudikwa ndithi? Bamnandi. Mnandi phi? Then kukhona abashumayela kubo. Kukhona ke lento kuthiwa yifamily. Aba bantu phofu ifamily ke ngoku le uzalwe nayo. Yo ilanto kuthiwa yifamily iyathanda ukuzishayinisa ngomntu wakokwayo ngento engeyiyongo yona. Andiyazi bakwenzeka ntoni. Nike nikawe lento kuthiwa umuntu wefamily. Uyathanda ungabiyiyo lento umuntu wakokwabo ayiyo kodwa umfumana into yoba uyozishayinisa ngalento angayiyongo. Masithi efamilini kufunde umuntu abe ngugqirha. Kukho lona ke shem ngakhange athi ayiwa ngugqirha. Xa kuthethwa ngalaa gqirha kokwabo ibrother yam ke leyo. Yiyo noba yiyo ngona. Hayi yamanzi. Umazela ibrother yam. Isizathu sesoba lo muntu ngoku ungugqirha ngoku. Yinto engathuli nje. Angabuzi nombuzo. Nayibona? Hayi sister leyo. Sister yam. Isikathi ngoku ungugqirha naye. Anike ikabelo nto bazalwane. Kanye ligqwetha. Loo nto ke ba ibona inkulu. Ufuna ukuzenza eseyiwes. Omnye utata wayethathe nomntu ungugqirha. Ngapha kwenye indawo ndike ndakuyo. Ngoku xa kuthethwa uba uDr. Bani wathi nithini?
andinivanga kaloku thethani. Hayi basithethi ngawe nje badala, sithetha ngoDr. Bani. Bekufanele uba ndithi ndinguDr. Bani kwami mna ngoba nkosikazi wami. Ithi nangoku le nto. Kutheni umntu ecebelwe inkatshana? Injalo ke naxa engumfundisi. Uzawucinga ungumfundisi kodwa kanguye yena omnye. Kwathi noba kufuneka egugukile walungisa ungabi nguye umzalwane oright. Akho ngumfundisi wakokwabo. Uyazaguquka. Uyawuze alungise afunde lona usalibele ukhona umuntu wakokwabo ba ugqirha yena engenguye yena pho. Iyawuzibe khona into right. Ayiziba khona namhlanje. The best thing ukuba nawe uzamela ube ngugqirha kwenze kuba uzotsho kakuhle uba ibrother yakho le ingugqirha. Nizawuthi xa nisebenza esibhedleleni esinye nitsho nibuze into yoba ngowabo kwenu uthi ewe ngowasekhaya. Niyibona? Niyibona? Kubuzwe ungahambi usithi ngowabo kwenu. Kwafuneke niziqaphele izinto endizithethayo. Okay. Apha uYesu Kristu uyashumayela usetempileni. Nguye yedwa umshumayeli. Abantu bakokwabo Salomi noYakobi abangobashumayeli tu. Kodwa bavile uba hey, uyaqala mntakabawo. Mhlawumbe ukhona ophumileyo, hey, hayi namhlanje into azithethayo zinzima. Uthethwa ngamadimoni abethetha ngobani? Abethetha wayithula azakanga phendule. Niyambona nani ningathi wayiphendulile. Sangaphendule tu. Wathini uYesu ukumphendulela? Esolula isandla sakhe phezu kwabafundi bakhe, uthe, nanku uma nabazalwana bam. Ususwa le nto yoba bacinga bafana aba bazalwa nabo ngabona bakokwabo. Ususwa ntoni? Le nto bacinga bafana bona bangabokokwabo kuba bezalwa naye ngaphezu kwabazalwane. Yinto ke lena engaphumiyo ebantwini. Lula. Abazalwana abaninzi niyibambele ndithethayo niyeva. Ayiphumi lula le nto into yoba abantu bakokwabo umntu abona baclose kuye ngabazalwane kunabazalwane. Uba lo uzalwa naye ufuna into yoba naye abe close kuntona wakokwabo azalwe naye, makaqale kuqala asindiswe. Atsho ke ngoku abe ngumzalwane uzawutsho abe close ke ngoku. Niyayikabela? But ndithetha ke ngoku mandize kweli cala abasindisiweyo. Kunzima umntu lo ngokwesindisiwe ayamkele lenyani. Kodwa ibhaliwe eBhayibhileni. Bakhona abantu abaqondayo uba hayi ndisadiniwe ngoku le nto yoba ndisenkonzweni ndileni nabazalwane ndisafuna uyabona abantu basekhaya. Bangaba abantu bayishiya inkonzo nxa befuna uyabona abantu bakumakubo. Yabo abazalwane batsho. Sina abantu baninzi ndiyabakhokhela. Niyayikabela? Babe ndibuzenye ngebeyithethe kakuhle. Qha ndithetha le yenzekayo. Kusokolisa umntu ngokwesindisiwe ukuyamkela into yokuba kanti nabazalwane ndinabantu basekhaya. Akhange nditsho into yoba xa uyithanda abazalwane ungabanaki abantu bakokwenu. Khange ndiyithethe loo nto ngoba neBhayibhile ithi ungayenzi loo nto leyo. Uba ngabani ungavile ungabakhathaleli abantu bakokwenu ufana nomuntu ongasindiswanga. Sukungabakhathaleli kodwa yazi into yokuba abantu abakufitshane kuwe ngabazalwane kunabe awuzalwa nabo. Uba bafuna bakufitshane abuzalwane nabo maqale babe ngabazalwane qala. Bazothi babe kufitshane ke ngoku. As long as bengayingabo bakude kuwe. Qha ndithi bambale abazalwane bayamkelayo nonyaniso. Le nyaniso ifana nale nyaniso kuthiwa umuntu otshatileyo mnye nalo muntu atshate naye. Abayamkeli.
ubusuka kokwabo nje bekutwenzina uzawushiya uma wakhe ashiye utatakhe kwathini azokunamathela kulona abayamkeli nabo lonto leyo. Iyo lento kunzima udivorce abahambe babuyele kumakwabo it's because abakwazi ukwamkela lenyaniso leyo bamnye nalomntu uthi ngoku kuthiwe mnye abesita ndimnyana nalo lo unje soze bemnye nalo. Lento yenza friction nasemitshatweni kukuba abamkeli lenyaniso. Lento yenza ifriction ebantwini abasindisiweyo kungoba bamkeli lenyaniso. Every time ungayamkeli inyaniso ifike ibe yingxaki kuwe. Usishumayeza into yoba ngoku masijongele abantu basemakhaya phansi. Ndithe mna ithi iBhayibhile uba ukwazi ukhathalela ifamily yakho ufana ne-infidel nomuntu ongakholwayo. Andithi itsho kanjalo. Utheni bangena intoni wathi nakuma ukhomba bani wazama ukroba nangentunja inobukhomba mna undibona kanjani. Hayi ukhomba umuntu lapha phakathi osindisiweyo. Nabazalwane bami balaqaza nabe ya ingathi kasiboni nje khomba aba balapha phakathi. Ukuba waya nakubo okanye zangaye andizi kuyithetha loo nto ngoba neBhayibhile ayithethanga. Mhlawumbe waqhubekeka eshumayela bema papandle because uthetha nabantu ababalulekileyo. Babalekile abantu befamily yakho. Inkosi yoxolo isikelele. Nandi? Uthini 50? Uba osukuba ekwenza ukuthanda kukaBawo osemazulwini, yena lowo ngumzalwane wam nodade wethu noma. Inkosi yoxolo isikelele. Nivile indaba bazalwane? Nivile indlela uYesu ayamkela ngayo yena le ndawo bangafuni uyamkela abantu. Ungenza nantoni na usafarishela umuntu ozalwa naye kodwa xa kusithiwa yenza nantoni na ngenxa yomzalwane awufuni. Nditheke lento ndiyithelekisa nabatshatileyo angenza nantoni na yenzela umntwana kokwabo azalwa naye kodwa xa kusithiwa makenze nantoni na yenzela umyeni wakhe akafuni okanye yenzela umfazi wakhe akafuni. Into esizathu ukunyani sibangayamkelanga andiyabahonta ke ngoku abebomini babo. Kasoqala sikelele. Omnye ngathi athethe neresources zalapha efamilini afuna uyokuzisebenzisa kokwabo kuba usengwako kwabo. Kungakho into ezingenzekiyo apha ngenxa yoba uthatha izinto ebemele uba zilapha zisetyenziswa apha ayozisebenzisa phaa ngoba uzibalela uba ungwaphaye. Kwaze kube kwamxolo pha? No. Ifana ke naxa ngabana ungakwazi ubamkela uba abazalwane bakho ngabona abantu babalelekileyo ungayi enkonzweni akuyongxaki kuwo. Funeka ucenge ukuze enkonzweni. Kungenjalongo uba kufuneka usapotile enkonzweni kufuneka ucengwe. Awunawusoke uklina mnoko. Ndisesifoloku. Kubani bethe uzisifoloku? Beungathwanga ngoklina? Kuthiwa into eklina izisifoloku. Bekutshiwo? Kuthiwa ngoklina qha, simple. Enkonzweni. Ndim kaloku umklini walaa nkonzo. Omnye ukhalazela ubeka amanzi ekuseni. Into endingayifuni ngayo into ka-17 days ndidikwa kubeka amanzi. Abekwa amanzi phaa ekuseni iyasivusisa laa nto. Ukubona nje umuntu weshitshiliza xa siza ku-17 days sokoliswa kukubeka amanzi qha kuphela. Kanganto yoba even intshumayelo ayisekho mnandi ithi xa imnandi nje nathi wokuthi kliphu kuzawusa. Hey, aze ndithwala impahla ndodwa. Kuyo le nto yobeka amanzi ekuseni andiyamkeli. Omnye uyavuka ibe nguye osevayo aklini ayisoke indim. Yintoni esebanabalisana wabaliswana ngento? Yimani bazalwane xa indima ovuka abeka amanzi yonke imihla ndonakale ndaweni. Into emnandi kum ndi-exercise yonke imihla
wena awu-exercisanga ngoku libe libalisana nam. Jonga ke lo ubalisanayo xa ngabana ke ngoku ebona omnye umuntu eyenza rhoqo le nto, makasesikayenze. Kutheni yena engasesikayenze nje? Kulula ukuthi hayi makasesikayenze nase-good phaa kuyo. Nike nimbona umuntu othanda ubalisana u-good nasekuthini hayi uba niyayenza le nto kakuhle makasesingaqhubeke nayo. Kanti umuntu onormal uthi hayi mani lo mntu andizimbukele yenza yedwa le nto, andicinga nambukele yenza yedwa. Niyaqabela? Makuthiwe ndinemoto ndibukele unamhle mani uquqe athathe phaa. Masesebadade mani ingathi yakuthanda nokuqhuba makahambe. Xa kuyigame yam bungenawo yana wena, hayi ndibhizi kaloku. Yho, makusebenza abanye ndibaleka uba mna ndihambe ndiye kule ndawo bemele uba kuye yena kuyo. Kufuna sisindiswe. Niyaqabela na? Funa sithini? Abazalwane make sisindiswe nento kuthiwa kusindiswa manje. Yazi xa sinoke sisindiswe kakuhle azinto neento ezinothethwa ezi. Ayikukutya oku kungatyiwa ngabantu abasindisiweyo. Zinto ongazikhitsha abantwana. Izinto ze-Sunday school ezi ndizithini. Emveni koba ndizithethile nazibona uba niyazenza ndithi ngoku ze-Sunday school ndiyenza wesi. Ndizive. Andithi? Niyaqabela lani? Uthini 50? Kuba osokube ekwenza ukuthanda kukabawo osemazulwini yena lo ngumzalwane wam nodade wethu noma. Makathi ayeka kaloku ufikile kwivesi yokugqibela. So ungangudade boYesu. Ungabani? Yo, unganjani xa ungudade boYesu? Make kuthiwe bungudade baYesu. Unganjani? Ungamnani? Uthi xa usiya kuyivikithi yebhuti wam bendicela into ethile. Ukuyibona xa ucela into kubhuti wakho? So ungangudade kaYesu. Mamdlele. Unganguye? Mamdleleni unganguye na. Ungangumntaka kaYesu. Unganguye? Yes. Fika kuYesu uthi big brother bendicela into ethile. Ngoba ngumntakwenu. Nayibona? Xa uapproach umntakwenu. Xa ucela kuye, ucela njengoba unocela kum ndingumntakwenu. iBhayibhile ithi possible loo nto leyo. Ingenzeka loo nto. Nivile abazalwane? Itshilo pha? Itsho ithi kuba kodwa kwafuneka uthini ukuze ube nguye? Kale wenza ukuthanda. Uke wakwenza ukuthanda kwaThixo. Athi uThixo xa sithi hayi kule area nawe uthi hayi. Athi xa sithi ewe uthi ewe. Ke uzala ngoYesu ke. Kwabo kwenu. Nayibona nje abazalwane. Kuxa utheni? Usenza uthanda kwaThixo. And ke ngoku xa sewumntu kaYesu, ungubhuti kaYesu, ungusisi kaYesu, ungubani, andisakushumayela izinto ze-Sunday school njengezinto igqibo zishumayela. Niyayibona? Uzawabona. Bendisendisithi iyandisikelela le nto kathi kodwa ye-Sunday school yaphela intsikelela. Yewethu uba ngabani uyivile bithetha nawe uyilo Sunday school ke. Amen. Sikolo sabantwana. Soseqala isikelela. Ewe, because uyayiva nje bithetha nawe, ubithetha nawe it means ndikuxelela indawo okuyo. Kuquka niyaziva ke bazalwane izinto. Niyasiqina. Kuhle ke xa sithi umuntu lo nto ayiqoqayo ayenze. Kuzoqinisekela. Ukhona umuntu angazenzwanga? Kuba kungenzeka ukuthi kanti ukhona xa isithi uMC masihlabeleleni sizothandaza. Yena azabe esiza ngaphambili ezokwamkela uYesu. Kwasoqala isikelela.